بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола الفصل السادس алде щун. Нилъеца ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул нас цӀализегӀан цебе рузманалъул нилъер хутӀараб кӀвар бугел жал рицун толел руго, щай гьеб фаридаяб какда хурхараб букӀин хал гьабун. ИгӀанаталда хъвалелдасан ккола рузман бейизе кканани, ай гьеб гӀуцӀизе кканани, гьелъие ругел шурутӀал ругила, какил шурутӀазда тӀадехун. Какие нилъеда лъала шурутӀал рукӀи: тӀагьарат, рацӀцӀалъи абун, гӀаврат бахчи абун, къиблаялде вусси абун, гӀуж, цинги бачӀи абун жал ругел. Гьелда тӀаде рузманалъе ругел анлъго шурутӀал ккола: тӀоцебесеб жиб жамагӀаталда бай, жамагӀат гьечӀого бан цо чияс рузман абун букӀуларо. ЖамагӀат гьабун баниги, нилъер мазгьабалда нилъеца бицана 40 чи вукӀизе ккеги. Амма 40-явго чи какил авалалдаса ахиралде щвезегӀан вукӀи шартӀ гьечӀо. ШартӀ буго цо ракагӀат жамагӀаталда бай, амма шартӀ ккола жив-жив чи хадув ватӀалъаниги, гъов 40-явго чи жив вукӀи салам кьезегӀан жодор как бегьулеллъун. Гьев 40 чиясул жал-жал отдельно как базе лъугьаниги кӀиабилеб ракагӀаталда, цоясул какичури бихханиги киназулго жамагӀат, ай рузман хула. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединго гӀемерисел нухда ругел мажгитахъ как балеб бугонани, нилъеда лъазе ккола кӀиабилеб ракагӀаталъул рукугӀалда имамасда нахъ чи гӀунтӀичӀунани, рукугӀалдаса имам тӀаде ун хадув, гъос жинца балеб как имамасда нахъ рузман къоялъ рузманалъул абун как бала, амма тӀубазе гъос гъоб гьабила къаде каклъун. Гьеб ккола как рузман абун ният бухьун бараб, амма тӀубазе жинца гьеб тӀубазабулеб бугеб къаде каклъун, гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго дов 40-явго чи жив вукӀине ккола жодор как бегьулел гӀадамаллъун. Мисалалъе босани, унтарав чи вачӀанани, завалалдаса хадув гъосда тӀалъула жив гъува чӀез. Цинги гъосдалъунги, унтарав чиясдалъун, цинги гъовги гьуркьувеха рикӀкӀула, гъосдаги тӀалъулеллъидал жив вачӀараб заманиялъ. وقوعها ب40 ممن تنعقد بهم الجمعة ولو مرضى, ай унтарал жал ругонигийила, унтарал жал, цинги жал ругониги. Амма гъосда тӀалъуларо вачӀизе, вачӀун хадув гъосдалъун гъоб буцӀцӀула. Суал бачӀула цинги, уммиясул хӀукму щиб букӀулеб абун. Уммияв ккола ай жиндир цӀала-къали битӀун гьечӀев чи. Уммиясул хӀукму Ибну ХӀажарица ШархӀул ГӀубабалда, Иршадалда хъвалеб ккола, Амма إذا لم يقصر جاز, гъос кӀарчанлъи гьабичӀунани, лъазе хӀаракат бахъана гъос, бажаричӀо, бевлила гъосул, لعدم بطلان الصلاة حينئذ, гьеб мехалъ гъосул как бевли букӀи халабун, жинца хӀаракатги бахъун, цӀакъги бахъун хадуб, жиндие якъинлъараб мехалъ жинде гьеб бажарунгутӀи. Гьеб ккола ШархӀул ГӀубабалдаги Иршадалдаги Ибну ХӀажарица хъвалеб, амма ШархӀул Мингьажалда бугеб абунани, ШархӀул Мингьаж абидал мурад ккола МахӀалли абулеб жо. قال الشارح, шарихӀас абуна абун батидал, хъвараб бакӀалда мурад ккола махӀалаби, нилъер Дагъистаналда жал махӀалаби абун машгьурал. МахӀалиялда ШархӀул Мингьажалда бугеб: لا فرق بين المقصر وغيره, мукъассир мукъассирасда, мукъассир гуресда гьоркьоб батӀалъи гьечӀила, ай кӀарчанлъи гьабурав гьабичӀев, ай жиндие гӀузру чӀарав чӀечӀесда гьоркьоб батӀалъи гьечӀила, гьев рикӀкӀуларин хъвадулеб бу гӀададалда гьоркьове. Гьединанго хутӀбаялъулъги гӀадад букӀине кке, амма жал анани хутӀба гьабулаго кӀиабизе хехго нахъ руссанани, къокъа заманиялъ ун рачӀи халабулев гьечӀо, амма заман гьоркьоб бахъанани, хӀакъикъаталда гьеб рикӀкӀуларо, щайин абунани, рузманалъул какил кӀиго ракагӀат, кӀиго ракагӀаталъул бакӀала чӀулеб рикӀкӀулеб бу хутӀба, къаде какил ункъо ракагӀаталде данде ккун гьединан, гьеб магӀнаялда. Абу ХӀанифа имамасда аскӀоб шартлъулеб гьечӀо хӀурияв вукӀи, ай узденав вукӀи, ولا الاستيطان, ватӀан ккурав вукӀиги хӀанафияс хал гьабулар, ватӀан ккурав вукӀиги, вачӀун чӀарав, цинги нухлулав, гьав-дав, гъов, гъоз биччан тула. Амма хӀанафиязда аскӀоб шарт ккола султӀанас изну кье гьеб рузман бай, султӀанас важиб букӀиги шагьаралда, Мисриялда. Гьел хӀанафияз, русабалъ хӀанафиязул, ай рузман бай абун букӀуларо, Миср шагьар букӀине ккола, султӀанасул изнуги букӀине ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеда аскӀобги хӀакъикъаталда суннатаблъун рикӀкӀула изну букӀине, фитнаялдаса рахъун, хилафалдасаги рахъун. Изну букӀине хасго жакъа заманиялъ. Гьас цо жамагӀат гӀуцӀун, Масжидул Дирар абун цо машгит бана, фитна гӀуцӀана, дов цояс цоги рахъалда рузманал разе лъугьана, жакъасеб къуялъ бусурбабазда гьоркьоб рикьалабиги гӀемерлъидал, фитнаги цӀикӀкӀидал, жив-жив чиясе цӀарги къварайдал, рес гьечӀо изну букӀичӀого, ай цевехун вугев исламалъул бетӀерасул, яги району имам вукӀизе тадав, яги муфти вукӀизе тадав букӀарав, ай тӀадехун ругезул изну букӀине кке, щибабизе, خروجا من الخلافалдасан рахъун, фитнаялдасанги рахъун. Нилъеда бихьула чанги русабалъ кӀи-кӀи бакӀалда рузманалги ран, русу жамагӀаталда гьоркьоб букӀулеб гъибатги, бугьтанги, фитнаги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва цоги нилъеда лъазе кколеб бу, гьанже чиясул кӀиго чӀулеб бакӀ бугунани. КӀиго чӀулеб бакӀ, цо чиясул кӀиго чӀужу йиго кӀиго батӀияб шагьаралда. Гурищха? Рачаралги гӀоларелъидал гъол, рузманги битӀизе ккеларищ гъосулха? Щибха гъосул букӀине цинги? Рузманалъул хӀукму кивехун гъов жив чӀулев, цинги чӀаравлъун кивехун вукӀулев? Гьаб рахъалайищ, доб рахъалайищ? Хъвалелдасан ккола Ибну цинги ИгӀанаталда жаниб: «فالعبرة بما كثرت فيه إقامته», гӀибрат бугила гъов гӀемер чӀулелъулъила, буцӀиги агьлуги бугев киве рахъалда гъосул буцӀиги агьлуги батанани, буцӀиги агьлуги бугеб рахъа. Амма цуе рахъалда гъосул хъизан буго, цуе рахъалда гъосул буцӀи буго. Гьединан бугунани, агьлу бугеб рахъ халабула, амма кӀиябго бащад ккана гъосул, гьанибги буго гъосулха буцӀиги агьлуги хъизанги, Доба рахъалдаги буго гъосул буцӀиги агьлуги, гурищха, кӀиябго рахъалда буго. Гьеб мехалъ хал гьабулев вуго жив рузман къуялъ вугеб бакӀха, гьанив рузманалда гьаниб бехун вугунани, гьаб кколеб буго гъосул, добехун бугунани, доб кколеб буго, ай, кӀиялъулъго бащад букӀин хал гьабун. Гьединго ал-Имаму ШафигӀиясе бугеб къавлу ккола къадимияб къавлу, 40 чи шартлъуларин абурабги. Шартлъулин абураб 12 къавлу буго, ай 12 рикӀкӀен шартлъулин абураб 12 къавлу буго. Цуяс цинги ункъо чи абун, цуяс лъабго чи абун, чанго батӀа-батӀиял даражаби. СуютӀияс хъвалелдасан ккола, ал-Имаму ШафигӀиясул къадималда нахърилълъи лъикӀаб бугила, гӀадад дагьаб бугин, къварагӀуларин 40-йин абулевги къадимияб рагӀи букӀин хал гьабун, цинги хӀанафи мазгьабалда нахъ вилълъун абун ният гьабиялдасаги, щай гурелъидал гьаб рахъалда жиндирго имамасул къавлуги тун, мугӀтамадияб гьечӀониги цоги мазгьабалъул имамасул къавлу босиялдасаги, гъо масъалаялде улев вугунани, жиндирго имамасул къавлу боси гъоб лъикӀаб бугин абун. Гьебги нилъеда лъазе ккола, тагӀаддуд гьанже рикӀкӀен лъугьанани, мухӀканлъи гьабун къаде как хадуб байги буго. Цо-цояз абула, анлъабилеб фарзила, щибилего, кинилего абун рахъун къватӀире ула гьаниса рачӀого хадуб, бачӀого хадуб къаде как. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жиндир заманиялъ кӀиго-лъабго бакӀалда рузман бачӀевлъи цо шагьаралда. Ва хадубехунги гьеб бачӀевлъи, хадуб баравлъи тагӀаддуд рикӀкӀен лъугьидал, гьелъ нилъее шартӀ камураб заманиялъ, шартӀ камураб заманиялъ нилъедаги лъачӀеб маха кинаб цебе ккараб, кинаб хадуб ккараб, рес гьечӀо нилъеца мухӀканлъи гьабун къаде как бачӀого. Мисалалъе босани, цо чиясухъа къуйил щуябго какил цо как борчӀулеб буго, цинги кӀочолеб буго гъосда гъоб как кинаб абун. Гъос щуябго как базе бугури, щуябго какха. Мисалалъе боса, радал, къаде, бакъани, маркӀачӀу бугули, гьаб бакӀалда гьоркьоса цо как чиясул хутӀана. КӀочана гъосда гъоб лъачӀо кинаб жиндица тараб бугеб абун. Бокьараб как бан гъос тӀубаларо, гъос къуйил щуябго как бала, щуялдего жанибе гъобги ккеларищха, мухӀкан гьабун ккеларила? Амма гъосда щуябго как цӀидасан тӀад фарз гьабунин абураб магӀна бачӀулеб буго? БачӀуларо. Щиб магӀнаха бачӀулеб? МухӀканлъи абураб магӀна бачӀула гурищ бугеб? Гьелъ мухӀканлъи буго нилъеца гьабулеб жо, анлъабилеб фарз абун, игӀтикъад гьабулев чиги вукӀуларо. Бокьарасда цӀеханани гъосда лъазеги лъала, анлъго фарз тӀад гьабичӀеблъи Исра-МигӀражалъул къуялъ щуго как гурунани, амма чиясда лъазе ккола мухӀканлъи мухӀканлъи гурелъ. Бокьарав чи, гьагъав къаде как хадуб баларев чи, живго цо заграницалдаса импортный машинаги босун вачӀине вугон яги Дубаялдаса, досда абунани, гьал документал дуе къварагӀизе бегьула, къварагӀичӀого рукӀизеги бегьула абун. Гьав чияс гьал документазул копия бахъули я бахъулари? Бахъула. Яги мина балаго цояс абулев инженерас, дуе гьаб хӀажалъичӀого букӀизе бегьула, гьадагӀан бицата арматура, гьанивлъун фундаментала, хӀажалъичӀого букӀизеги бегьула, цин-цин хӀажалъизеги бегьула абун, абунани, сомнительнайин абунани. Гъос арматура фундаментале балеб, щулиябищ балеб, загӀипабищ балеб? Щулияб бала. Гури бугебха, гьел дуниялалъулъ мухӀканлъи гьабулеб заманаялъ, диналъулъги бегьула нилъеца мухӀканлъи гьабизе, гьеб цо 2 минуталъ, гьеб 3 минут, 4 минут, 5 минуталъ гьеб как банин абун, чи хвезеги хуларо, хулевиле? Хуларо. Гьеб ккола диналъулъ кӀвар бугес гьабула, кӀвар гьечӀеб тасагьул биччабихъан те бугес гьабуларо. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединго гъов 40 чи как балев живги вукӀине ккола, цинги жодоца как балелъун шагьаралда жаниб, шагьаралда жаниб. Мисалалъе бусани, шагьаралда къватӀибехун бугеб бараб машгиталда рузман бан тӀубалищ, тӀубаларищ? Гьебги жакъа гӀемер кколеб суал буго. Ал-Къади Абу ТӀайибица хъвалеб ккола, къала асхӀабуна, нилъер асхӀабзабаз абуна, лав бана агьлул балад масжидагьум хариджагьа, цинги цо шагьаралъул агьлуяс шагьар бахун къватӀибехун масжид банани, лам яжуз лагьум икъаматул жумгӀати фигьи лиинфисали гӀанил бина, гьеб бакӀалда рузман базе бегьуларила, базе бегьуларила. Гьеб гъосугъаб рай хӀамлу гьабун бачулеб бу, гъоб бакӀ бугунани шагьаралдаса, русдаса батӀа тӀураб, русдадасан жиб рикӀкӀуларе, бичӀчӀулев гури. Мисалалъе бусани, русу букӀине ва русу цо хӀур букӀизе, хӀур бахун дубехунги русу, добго русу букӀизе бегьула, гӀатӀидаб кӀудияб гурищха? Гьебмаха гьоркьоб цо авлахъ ккунин, жо ккунин, общий русдада жаниб бугеб бакӀалда гъоб иш батӀебу, нилъеца бицулеб бу, шагьар русу бахун къватӀибехун, гъолъул граница бахун къватӀибехун бугеб. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Амма къватӀирехун ругел гӀадамазда жаниб бугелъул гьаракь рагӀулеб бугунани, гъозда тӀалъула жанире рузман базе ине, гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги цоги кӀвар бугеб масъала кколани, Ибн ГӀужайлица жиб рехсулеб бугеб: «Лав тагӀаддадат мавадигӀун мутакъарибатун», аскӀорехун цинги бакӀал рикӀкӀеллъанани, «ва тамайяза куллу биисмин, фаликуллин хӀукму», жиб-жибалъе жинди-жиндир цӀарги бугунани, жиб-жибалъе жинди-жиндир хӀукму буго. Мисалалъе бусани, Гидатлинский общество. Гьидалъ лъурал руго русаби, гьаниб ГӀурада абун буго, гьаниб ТӀидиб абун буго, гьаниб Лъахъ абун буго, дубехун цинги цоги МачӀчӀада абун буго, гурищха, сорун-тирун хьагин жанагӀанси русал цоцазда рихьулех. Жиб-жиб русдал цинги отдельностьги ву, жиб-жиб русдал цӀарги буго, гьеб мехалъ гъолъе жиб-жибалъе жинди-жиндир хӀукму букӀулила, жиб-жиб гъоб русу батӀа-батӀаяхъа чӀараблъун жиб рикӀкӀулеб бугунани. Амма гьечӀунани, гурищха, рекӀараблъун бугунани, рекӀараблъун бугунани. Масалан, цо русдал букӀизе бегьула цо авал гьаниб, цо авал гьаниб, цо авал гьаниб, авал, амма общий русу цо бугеб, гурищха? Гьеб мехалъ гъолъие цинги цо русдал хӀукму букӀула. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединго нилъеца нужее бицана, тӀадуго султӀанас хӀалабун цоги рахъалде гуччизарунани, дол гӀадамал ругунани, жодое рес щвараб мехалъ жал кӀиабизе жодор ватӀаналде Руссиялъул къасдалда, гьеб мехалъ дол жал цинги жодода рузман тӀалъулеллъун жал рикӀкӀуларо. Щай, дол ккола гӀалахалда чӀарал чагӀазул мисал, кидаде жодое рес щвела жодор ватӀаналде нахъ руссизабун ругел. Амма дол чи ватӀанги ккун дура чӀанани, нахъ руссизе къасдги гьечӀунани, гьеце цогидаб, гьеб мехалъ хӀукму батӀаяб букӀула. Гьедин чӀаралго нилъер Дубкиялда цо заманиялъ ГЭС балеб мехалъ гьабураб гурищха, Шамил хъалаялда гьедин чӀаралго баккун, гьединго Курми абун хьаргаби чӀаралго, цинги батӀа-батӀа русулъ рачӀарал гӀадамал, дозул къасд гьечӀо жал нахъ руссунине гурищха, жаласбу дурагу чӀез, цинги дозул хӀукму батӀаяб букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, къаде какил гӀужалъулъ жиб букӀиги. Ва гьаниб цӀакъаб рагӀи буго, нилъеда жиб лъазе кколеб, бужайрамабазда жиб хъвалебги бугеб. Бужайрамияс хъвалеб ккола, ва югӀламу мин гьаза ила. Гьаниб, фамата кана фил балади махӀалун ясагӀугьум имтанагӀа тагӀаддуду, шагьаралда жаниб бакӀ батанани гъозие гӀолеб гӀатӀидаб, тагӀаддуд бегьуларил. ТагӀаддуд, мисалалъе бусани, тӀад бараб кӀудияб стадион бугунигицин, букӀараб бугунигицин, рикӀкӀен бегьуларин хъвадулев. Бужайрамияс абулев, ва югӀламу мин гьаза, гьалдасан лъала, анна гъалиба ма якъагӀу мина тагӀаддуд, гӀемерисеб рикӀкӀенлъи, шагьарабахъ бугеб рузмарал гӀемерлъи, гъайру мухӀтаж илайгьи, жинде хӀажалъичӀеб бугила. ХӀажалъичӀеб бугила. Ще, из куллу баладин, Жиб-жиб шагьар لا يخلو, жиб гӀицӀлъуларо, غالبا, гӀемерисеб нухалъ, عند محل, бакӀалдасан, يسع الناس, гӀадамазе гӀолеб. БукӀани стадион букӀизе те гьоб, букӀани цоги жо букӀизе те доб, ولو نحو خرابة, ай, чӀунтел бугониги, русдада жаниб бугебха, وحريم البلد бугониги, цинги цо бакӀалдаса гӀицӀлъуларила киналго ракӀаризе рес бугеб. Кинабго ракӀаризе рес бугеб. Жакъасеб къоялъ гъо рикӀкӀенлъана, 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 нилъер ихлас гьечӀолъиялъул гӀаламатги ккола гъол рикӀкӀенлъи. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьединанго وقوعها بعد الخطبتين, рузман ккеги ву, кӀиго хутӀбаялдаса хадуб жиндие ругел арканал, нилъеца цере рицунарал гьел арканал тӀуран хадур. Амма гӀинкъал чи ругонани хутӀбаялда, 40 чиясул 10 чи гӀинкъав вуго, гьеб мехалъ гъов рикӀкӀулев гьечӀо, рагӀулел рукӀизе ккола гъолги, яги гьаркьал вугоха, цинги цо мах бухулев чияв вуго, цо жо гъургъуйзабулев чияв, рагӀизе тулев гьечӀо, гьеб мехалъги рикӀкӀулев гьечӀо. Гьединанго анлъабилеб ккола жиндаса цебе цоги цинги жамгӀ ккунгутӀи, цоги рузман ккунгутӀиха, жумагӀат ккунгутӀи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб цо, цоги рузманалъул адабал. Нилъеца щай бицулеб, щайгурелъидал ал-Имаму Гъазалияс Мухтасаралда гьеб хъвалеб гьечӀо. Нилъеда адабалги лъазе ккола, нуца рузман къоялъ жамагӀатазе бицизе букӀизе, кинал адабал рукӀизе кколел жумагӀаталъул. ТӀоцебесеб адабалдасан кколеб бу рузман къоялъе жив хамиз къоялъго къачӀай. Мисалалъе босани, руччабазул букӀула метер кӀаличан къо бугони анкьица церего къачӀалда торталги гьарун, гӀидалъул къоялъейин абун. ХӀакъикъаталда рузман къоги гьеб гӀидалъул къо ккола, рохалил къо ккола гьеб. ГӀид абулеб жоги ккола Аллагьасул рахъалдасан лагъзадерида тӀаде пайдаби рещтӀулеб къо букӀиялъ абулеб жо. Живги вукӀун, рузманалда жинца дандчӀвай гьабулевлъун, дугӀаялдалъун, мунагьал чури тӀалаб гьабиялдалъун, тасбихӀалдалъун, хамиз къоялъ, хамиз къоялъ бакъанидаса хадуе хунго. Жинца хамиз къоялъго чури бу жиндир ретӀел. Жинца къачӀай буго рузманалде хъахӀ гьабун, берцина махӀ гьабун, ИтхӀафалда хъвалелдасан ккола гӀадамазда кӀочараб суннаталдасан кколила, берцина махӀ гьабулеб тӀиб жодоца хӀадурунгутӀи рузман къоялъе. Цере салафу-салихӀуназул заманиялъ метер рузман къо бугеб мах хамиз къоялъго къачӀаланила, миск бугониги берцина махӀ гьабулеб жо, гьаб бугин рузман къоялъ хӀалтӀизабизейин абун. Гьединанго цо-цоял гъозул рукӀанила рузман сордоялъ, цинги машгиталда жанибго сордо бучӀун гъураго чӀулелъун. Нилъер базарахъе рачӀула къасего. Нижеда аскӀобо суббота базарин цо базар рузман къоялъ. Рузманалдаса хадурго рачӀун, машинабиги лъун сардал дурарала даран-базар гьабулел гӀадамаз метер къоялде лъикӀаб бакӀалда машинаги лъун жущулеб бакӀалда гурищха? Цебе заманиялъ гӀарцуде жакъа нилъедаласа цӀикӀкӀун бетӀер ургъулан кириялъухъ, Аллагь разилъиялъухъ, гьанже гӀакса ккун бугелъидал, машгиталда къасего чӀун чӀарав чи нилъеда ватуларо, нилъгогицин имам минбаралда тӀаде вахине заман щвараб мехалъ рачӀуланире, цинги дозул заманиялъ къасего чӀун рукӀуланил, къасего чӀун. Цинги хъахӀлъи байдал бевла чи чурдезе рузманалъеха хъахӀлъи байдал. ХъахӀлъи байдал рузман къоялъ. Амма рузманалде инегӀан цеве чурданани, гьеб цӀакъго цӀакъ лъикӀаб буше, щегурелъидал бацӀцӀадаб черхгун, махӀгун жив ине вукӀине. Равдату ТӀалибиналда хъвалеб гьадинаб рагӀи: «ولو اغتسل جنب يوم الجمعة», рузман къоялъ жунублъарав чи чурданани, «بنية الجمعة», нияталдалъунха, «والجنابة», черх чуриялъул кӀиябго данде къан, «حصل على الصحيح», кьучӀаб рагӀиялда хӀасуллъулин, ай кӀиябго данде къан. «ولو اقتصر على نية الجنابة», Амма ниятул джинабаталда чурданани гъов, хӀасалатил жумгӀа айдан, гьединанго гъосие жумгӀатги хӀасуллъунин абун. Фил азгьараб рагӀиялда бан, къулту, Нававияс абулеб бу, ал-азгьару, азгьараб, гӀиндал аксарина ла тахӀсулу, валлагьу агӀламу, ният гьабизе кколила, ният гьабичӀони цохӀо жанабалъиялъе чурдун абун, гъосие рузманалъул кири щоларин абун. Гьебги лъазе ккола. Гьединанго рузманалъе ретӀулел ретӀелги берцинаб букӀине ккола. Гьабун нилъеда лъазе кколеб жо, щай жакъасеб къуялъ, рузман къуялъ ретӀелги ретӀун рачӀула чанги цӀалулел мутагӀилзабиги, цо чарагъараб жоги ретӀун ретӀулеб жоялъул отчет гьечӀого. Хасго хутӀба гьабулев чи минбаралда гӀаде вахизе бегьуларо адидасги ретӀун, гурищха? Щай, жамагӀат хӀинкъун лъутунин бегьула, гьанже кинав чи баяхъуге заман бугелъидала, цущина жал рухизин дов тӀаде вахун вугевин абун. Хасго гӀин бекарав мутагӀил вугони сурукъ бухӀана. Цинги гьединги бегьуларо. Гьелъ халкъалда цеве вугев религиозный чиясул жиндирго религиозный вкус букӀине ккола, хасго машгитала жанив, дов школалда дуванив гурелъидал вугев. Азинату мустахӀаббатун. Берцинлъи суннатаб бугил гьеб къуялъул, гьеб къуги ялъулха. Гьебги лъабго кисва ретӀел. Кисва ретӀел. Ва назафату, гьединго рацӀцӀалъиги. Назафалдасан сивак, цаби чури, рас жинца кӀвай, малъал къунцӀи, михъал къунцӀ. Неца ракӀ-ракӀалъ абулев, бищунго дуе сурукъ вихьулев чи щивин абунани, бищунго сурукъ вихьулев чи тӀалибул гӀелмуги, гӀалимчиги, хич-хичиял русун, цинги дов цӀудул гӀадинесе малъал вугев. БичӀчӀулуго нужеда? Малъал вугевха. Бищунго сурукъ вихьулев чи вуго гӀалимчи, гьадин чӀехӀиял малъал вугев. Масалан, цо нухалъ къунцӀизе кӀучун тана гъосдагъул, гурищха? Мисаллъусан, цо къуял ругелъул анкьида жаниги гъол къунцӀизеха бейзарурал. Гъол къуялъ бевлагур гъол къунцӀи бейлариле, кӀиго анкьица, лъабго анкьица, малъалги къунцӀичӀо, гьадин малъал вугев чияс машгиталда рацӀцӀалъи кидаго гъос гьабулар. Мадрасаялда низам гъос кидав цӀунуларо. Жиндида цебе бугеб, цинги кӀиябго квералъул низам цӀунуларев чияс кӀудияб мадрасаялъул низам цӀунули? Кидавцин цӀунуларо. Нецц гьеб щиб бицулеб? Имам Шамилицайила, имам Шамилица. Цо жо тӀадкъалеб бугони чиясда, исламалъул, дов цадахъ вачуланила хьитиниве жаниве чӀимихги рехун. Цинги цадахъ вачуланила чудаги рекӀун, гъосго гӀодовеги рещтӀун, гъов чияс гъов чӀимих хьитиниса гӀодове гьабичӀунани, гьанже гьабила, гьанже гьабила, гьанже гьабила, нахъ бахъун, нахъ бахъун гъос гъов танани, гъосдагьат исламалъул хӀалтӀи къалароани. Ще, гьагъаб чӀимих гӀадин исламалъул хӀалтӀиги тезе бугин гъос нахъ бахъунинаб. Гьел ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, Абу Муса ал-АшгӀариясда абуралдасан ккола къазилъун тедал, жакъа бугеб хӀалтӀи дуца жакъа лъугӀизабейила, жакъа бугеб хӀалтӀи дуца метералде бахъанани, метерисала хӀалтӀиги тӀаде бачӀараб махалъ, мун ккезе вугила дуца гӀадамазул хӀукъукъал хвезарураллъун, зулму гьабураллъунинаб. Гьел цӀаларав чиясул, мутагӀалимасул, цинги тӀабигӀат рунлъизе бегьуларо саялдаги савфаялдаги. Са щиб жо, савфа щиб жо. ГӀарабалъул кӀиябго рагӀи бу метер нахъ гьабураб. Гурищха? Бегьуларо, жакъа гьабизе ккола гъоб. КъунцӀулеб малъалги рунлъизе ккола рузман къоялъго. Рузман къоялъ успеть гьавичӀони понедельникалъ цоги биччан тараб къоялъулъ. Веце цогидаб, цинги ха, мегежалъул бетӀералъул расги букӀине ккола хан. Нижеда рекӀеда соларо, цо бакӀалда ватана нижеда, цинги ха русдал имам, довги вукӀан цинги хӀакимзаби ракӀарулеб бакӀ. Такъияги досдад букӀана анкьица чакмаялъ мерхьараб гӀадинан букӀ-букӀараб тӀалъураб. Расги букӀана хич-хичараб. Я, вацинаб нецалъ там такъияги хиси бегьиларищин цо нормальный къватӀив вахъулема. Гьеб бегьуларо, ха, бичӀчӀулеб гури, ракӀарахъари букӀине ккола, рацӀцӀалъи букӀизе ккола, берцинлъи букӀине ккола, балагьараб махалъ динияв чи вукӀине ккола, ясазул рукьи кколев гуроха. ХӀакимзабазул рокьи кколев, жив вугеванищин имамин ккарав. Гури вугев? Гьединав вукӀизе ккола. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги гьедин нилъеца хӀалтӀиги гьабизе ккола, гьеб мехалъ ула порядокги низамги. Гьеб буго нилъеда цинги лъазе кколеб жо. РетӀулеб мехалъ, ретӀелги гъос ретӀиларо либасу шугьра. Гьабги кӀвар бугеб масъала бу. Аварагасул хӀадис ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ман лабиса савба шугьратин албасагьу Аллагьу савба мазаллати явмал къияма». Щив чи вугониги жинцайила ретӀел ретӀун цо гӀурхъулъ араб, чӀухӀараб, гӀадамаз ишараби гьарулев, цинги ха фулана, фулана абун, Аллагьас гьесда къиямасеб къуялъ гӀодобегӀанлъиялъул ретӀел ретӀизабулин абун. Саврияс абулеб букӀаралдасан ккола, кану якрагьуна, жодода цинги рихулеб букӀанила гъоза. Цинги ха кӀиго жоха ратӀлидасан, шугьратайни, щиб жо гьебин абунани, асиябул жияд, цо гӀурхъулъ араб, багьа тӀадегӀанаб ретӀел, аллати яштагьиру фигьа ва ярфагӀу насу илайгьи фигьа абсаругьум, гӀадамаз берал жинде речӀчӀизарулеб, ва гьалъов чиясул папаха рагӀула, исламский тукада 500 гъурщиде вугеб. Нуца абизе бегьилаха 500 гъурщидеги папаха букӀула, дас бицунеб щибина букӀулеб. Интернеталда кӀиго сунат цебе, лъабго сунат цебе хъван букӀана, тукада бичулев вугил исламский тукада 500 гъурущ багьа бугебги папах, 300 гъурущ бугебги папаха. ХӀакъикъаталда буцӀцӀи Аллагьас нилъехъ гьедин хвезабизе кьураб жо гьечӀо, нижехъе лъай-гӀелмуги кьун гьечӀо букӀа-букӀара афера гьабизе, буцӀцӀи гъолцуязухъеги кьун гьечӀо, сахлъи алцуязухъе кьун гьечӀо, цо чияс тукада цо чи тараб маха туканги бужун, туканчияс гъосухъе гъо тукан букӀа-букӀар гьабизе кьун букӀули? БукӀуларелъидал, гьелъ Аллагьас нилъехъеги кьураб жо нигӀмат кьун гьечӀо, нилъеца куфрану нигӀмат гьабиз. Куфрану нигӀмат ккола нигӀматалъе капурлъи. Куфру кӀиго батӀияб бу. Цо ккола гӀакъидаялда хурхара, агӀазаналлагь, цо ккола куфрану нигӀмат, нигӀматалъе капурлъи. Жакъа умматалъулъ бугеб жо ккола общий куцалъ нигӀматалъе капурлъи. Гьединанго Суфьяну Саврияс абулев ву: «Ва сиябу радия», гӀодобегӀанаб ретӀелги рихараб бугила, «аллати яхӀтакъиру фигьа», гурищха, цинги ха гьелъул жив гӀодовегӀанлъулев, «ва ястазиллу динугьу», жиндир динги гӀодобегӀанлъулев. Мисалалъе босани, динияв чи чӀухӀун вукӀиз ккеларищин абун, хабарги бицун, миллионалги хвезарун, цинги исраф гьабелин хъванчӀо бугебила? ГьечӀеблъидал, нилъ рукӀине бегьуларо я ифрат, я тафрит бугевлъун. Яги гӀурхъулъа, яги къа, яги гӀурхъулъан исраф гьабулев, яги цо цӀакъго цӀакъ гьечӀев валиги гьавизе лъугьун, авго цинги щиб абулев, тӀутӀу хъухъураб жуги ретӀун, вихьа-вихьарас кисин гӀарацги къазабулев вуго, гьав факъирасе кьечӀеблъие хаб кьелевилиган гури. Бегьулил гьединан. Ниж Буйнакскиялда цӀалулел ман къоялда щвалел суналъ цо вали махӀав чи вукӀан дугьахъ. Цо дав тӀадагьав чиха. Цинги дос чакмаял русараб махалъ, цуяб чакмай краскаца красить гьабулан дос, дов гьардулев чи вукӀан доха. Ал цӀиго рихьанани гӀадамаз жинди гӀарац кьоларинав, ал цӀиго рихьанани. Гьединги бегьула рукӀизе бичӀчӀулев гури. Цинги гьоркьохъеб къагӀида букӀизе ккола сундулъго. Ал-МавсугӀатул фикъгьия ал-Кувейтиялъ хъваледасан ккола либасу шугьра щибин абунани, гьеб кколила ретӀел, тухалифу гӀадати нас, гӀадамазул гӀадаталдехун жинца мухалафа абул. Ну гӀадат абидал нилъеда лъазе ккола, жакъа къуялъ ругел гӀадатал гуро, гӀадат абидал динияб формула, къагӀида халабун гӀадат букӀине ккола, завил гӀукъул гӀакълуязул бетӀерабаз жив къабул гьабулеб усул гӀелмуялъ бицухъе, Къуръан-хӀадисалде данде ккараб, данде ккечӀебги бегьуларо, гьединанго халкъалда гьоркьоб гӀаммабги букӀине ккола, гӀаммабги букӀине ккола. Амма халкъалда гьоркьоб гӀаммаб бугинги абун, чортики ретӀун цояв рузманалде вачӀулев бевлиле? Бевларо, ще, халкъалда гьоркьоб гӀаммаб батаниги, нассалдехун мухалафа буго гьелъул, завил гӀукъулаз къабул гьабулев гьечӀо гури вугев, гӀакълуялъул бетӀерабаз. Гьелъ гъол шурутӀал нилъеда лъазе ккола: «وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين», гӀурфалдалъун амру гьабе. ГӀадат диналъ какуларо, гӀадамазул гӀадат билълъараб жо. Амма гъоб гӀадат букӀине ккола гӀакълуялъул гьесабаса къватӀибе кӀанцӀичӀеб, гьаглъиялъ жиб бахъархъичӀеб, гьаглъиялъ, гӀантлъиялъ жиб мехтизабичӀеб, гьединаб букӀизе ккола. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, гьеб жакъа къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. ГӀадамаз килщалилевлъун жив вукӀунгутӀи вугила. Щейила гъоб, гьаб дие къварагӀараб жо. لئلا يكون ذلك, гьеб гьечӀого букӀине, سببا إلى حملهم على الغيبة, гъибаталде гӀадамал рачиялъе сабаблъун. فيشاركهم في إثم الغيبة, гъов гӀахьаллъулила гъол гӀадамалгун цадахъ гъибат гьабиялъулъ. Гъибат гьабиялъулъ. ХӀакъикъаталда жакъа нилъецаго тӀамула гӀадамал нилъедасанго гъибат гьабизе. Нилъедасанго тӀамула гъибат гьабизе. Гурищха бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кӀванагӀан чи вукӀине ккола, гӀадамазул кӀалал жинца чӀезарулевлъун, бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Мисал бачилица нужех, гурищ вугев. Мисалалъе босани, цо жо ккун, нижеца гьанже хисизе ккана машина, гурищха? Ккана машина. Гьанже цебехун доб машинаялъул кьер букӀана 300, гьанже жакъ хадубехун дица босана хъахӀаб. КӀикӀун вачӀараб маха кӀикӀун дерица щивилан абизе вугевха. ХӀакъикъаталда гъо машинаялъ бетӀеран дун гьезеги гьечӀо, гурищ гъолъ бетӀер мутагӀил вуго, ну, дун вачун хьвадул чилъа гъовго рекӀун, хазяин гъовго. Гъозабизума, ГӀали-хӀажи, Хасавюрталде арабго лъикӀ мухъ-мухъ щун басие. Абизе гьечӀила. Цо лъабго моцӀалъ цебе 300 букӀана, гьанже хъахӀаб щун буго. Дица ва мутагӀалимасда абун, яги дуне машинада рекӀуларо, бахӀарчи, яги гьадалго номералги гьадабго кьерги. Гурищха? Гьадабго номералги гьадабго кьерги. Мекъи буги? Я бугивила, гьечӀивила? ГьечӀо, кӀвана нилъ рукӀине ккола гӀадамал нилъеца гъибат гьабизе тӀамуларелъунха. Ну, цо жоги ккун кканаха долъие, гурищха, нухда жоги ккун ккана долъие, букӀун долъул къисмат гъодинаб. Гьанже бугеб махалъ, дол номералги хисе долго амрисалсда долго кьерги лъе, вацха. Дие гӀадамазул хабар къварагӀун гьечӀо. Мекъи бугевила? ГьечӀо. Жакъа, гьа, метер до, цо гъира кканали, цо дагьабги алъун, цо дагьаб бусун лъикӀ гурин лъеца. ЦӀаларав чи вукӀизе бегьуларо, дуниялалъул вкусазда хадув аравлъун жив вукӀизе ккола, Аллагь разилъиялъул вкусазда хадув аравлъун. Гьеб гъол гӀадамал гаргадуларо. Цо-цо жо нилъецаго гъол тӀамур гӀадат гьеб буго гьаниб хъвалев вугев жо. لئلا يكون ذلك سببا إلى حملهم على الغيبة فيشاركهم في إثم الغيبة. БичӀчӀулар жо гьаниса? Гьаб гӀелму буго гӀамал гьабизе бугеб жоха. Гьаб гӀелму гьечӀо, цинги ха цо динияб жоги ретӀун гьайтӀ-гьуйтӀ Аллагьу акбарлиган хьвадулеб жоха. Цинги ха, кӀвана нилъеца нилъгоги цӀунизе ккола, нилъерго къартӀги цӀунизе ккола, нуж лъугьунге буцӀцӀуца гьарулев цӀаларав чилъун. ЦӀаларав чи хъулухъалъги гьавулев, цинги ха цӀаруцаги гьавулев цӀаларав чи, ха хъулухъалъул цӀаруцаги буцӀцӀуцаги гьавулев чияс я ватӀаналъе хъулухъ гьабуларо, я дин цӀунуларо. БичӀчӀулев гури? Доб хъулухъалас арамаха досул къухьулгӀан къиматги букӀуларо, кив вугевли дов лъазеги лъалар. Миск хъулухъалъул бакӀида букӀа ва минбаралда букӀа, чӀарбада букӀа, мугӀрул тӀугьи букӀа, мискалъул жиндирго хасса махӀ букӀула. БукӀула гури. Исламалъе абулеб хъулухъги жакъасеб къуялъ, исламалъе абулеб хидматги хъулухъалда вукӀиялда барабги гьечӀо. Щайин абунани, гьаб дуниял рагӀалда вуго чиясда кӀола добур дуниял рагӀалда вуго чигун кӀалъазе. Гьаб дуниял рагӀалда дуца лъура материал кӀола через интернет абун доб дуниял рагӀалда вугесда бихьизеги цӀализеги. Гьаб бакӀалда вуго гӀажамияв лъазе кӀола доб дуниял рагӀалда вуго гӀарабиясда, доб дуниял рагӀалда вуго гӀарабияв гьасдаги лъазе кӀола. Гьеб махалъ щив вугев? Цинги ха хъулухъалда бараб жо гьечӀо жакъа къуялъ исламалъе дуца хидмат гьабиялъеха. Посталда бараб жо гьечӀо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьебги нилъеда лъазе кколеб жо. ЧӀегӀераб ретӀел абунани, гьеб чӀегӀераб ретӀел суннаталдасан кколаро. Гьелъул хиралъи гьечӀо, цо-цо жамагӀатазеб каратаблъунцин рикӀкӀизавур рикӀкӀулев щай бугила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хун хадуб цо-цояз жиб цинги гьабураб бидгӀалъунин абун. Ва гьабги ритеда лъазе ккола цоги масъала. ИхӀялда ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев вугеб: «فإن أكربه الحر», бухӀиялъ чи вачананила, бухӀиялъ чи вачанани, «فلا بأس أن ينزعها قبل الصلاة». Ай гъоб чалма бахъизе бегьунгутӀи гьечӀила чияс, ай бахъун гӀодулъезе как базегӀан цебе, как бан хадуги. «ولكن», киниги, «لا ينزع في وقت السعي من المنزل إلى الجمعة», рукъуса рузмаралде улаго нухда гъосго бахъиларила. Рукъуса рузмаралде улаго бахъиларо. «ولا في وقت الصلاة», как балеб гӀужалъулъги бахъиларо, «ولا عند صعود الإمام المنبر وفي خطبته», хутӀба минбаралде вахараб махалъги бахъиларо. Же бетӀералдаса тӀагъурги бахъунги инарила гъова, гьа, гьадина гьабула вуго, прическаги рузманалде щвезегӀан. Гурищха? Ва гӀодов чӀараб маха бахъила гъособ, амма как балеб махаги бахъилар. Жакъа къуялъ нилъер Дагъистаналде бачӀулеб квешаб тӀабигӀат вуго, бетӀералда тӀагъурги лъечӀо как бай. Коммунистал заманалъ гьеб букӀараб жо гуруг. Коммунистал заманалъ бетӀералда тӀагъурги лъечӀо чи вихьанани как балев, тушманасухъ гӀадин балагьула. Гьаб хӀежале нух рагьараб махалъ, къварагӀел гьечӀебщинаб жо гӀемерлъан гӀадамазда гӀараб улкабазде нух райдал. Цо-цояз хъалиян бухӀизе байбихьан, гӀарабазги бухӀулеб буго гьанилан мух. Гурищха, байбихьана бетӀерал тӀагъур лъечӀо какалазе, гӀарабазги балеб буго гьанилан мух. Щедал гӀарабал, цинги аварагзабийищ ругел, гьечӀелъидал хали. ГӀарабазда гуро хажу буцулеб, гӀарабалги гӀажамиялдаги Къуръан хӀадисалда руцула гури вугеб. Киналго долда руцула. ГӀарабазеги букӀула метра хам буцулеб цугу метра, гӀажамиязеги букӀула цугу метра гури вугеб. Цугу метра букӀула. Гьелъ нилъер буцулеб жо букӀине ккула, цинги Къуръан, хӀадис, имамзабазул калам, ижмагӀ, къияс, гъолда буцун букӀизе ккула буцулеб жо. ГӀарабаз бухӀулеб буго гьанилан калиян бухӀизеги, ясал лъугьана, гӀарабазул дубаса бухӀулеб буго гьанилан тӀукӀа жуш азабат гьечӀо дубаса бусизе гуриле. ЦохӀо гъоб жуйищ батараб бусиз? Дол лъикӀа-лъикӀаб щиб бусуларев дубас? Гьебги кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда бетӀералдаса тӀагъурги бахъун как бай гьеб гьечӀеб жуги бу. Ал-Имамул Кавсариясул тӀехь буго Макъалатул Кавсари абун. Гъуба гъос бицулеб бу хьитал тӀад ретӀун какараялъул хӀукмуги, бетӀералдаса тӀагъур бахъиялъул хӀукмуги. Хьиталги тӀад ретӀунги бала как аварагасги банинги абун. БитӀараб аварагас бана, амма Жабраил малаик вачӀараб маха дур хьитазда чуруклъи бугинаб какилъго бахъинчӀищ аварагас гъоб? Бахъана гури. Вилълъа мун эдин батани, гъол хьиталги русун рукъуве щведал, хъизамалъул дова кавиралде, халичада гьадиха гъол хьиталги ретӀун долъ дуего бачулеб чорт бихьиз. Гуриле? Дов чӀужуялъухъа хӀинкъулев чи, чӀужуялъул халичалда гьаде ине кӀоларев чи гьав Аллагьасда цеве хетулма какичӀола дова вахулев щиб гьабиз? Щив вахулев гъуваха, гьедигӀан кӀудияв хучбар? Цониги нужеда рукъужан гъол хьиталги ретӀун валихьани? РихьичӀо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, чуруклъи рахъана гуро гъол хьитал. Рахъана. Гьашиб гьаб дур хьитал чӀикӀиз бевли духъанищ вугел рацӀцӀад гуйиле? ГьечӀелъидал. Гьел жиб-жиб жуялъул хӀадисги жиндир бакӀалдасан бусизе лъазе ккола чиясда. Ракъараб жо, ракъараб жо вукӀула, какилъе мун лъугьиндал, ракъараб жогун какилъе вахъайилинщ вуго, вацӀцӀада ретӀеги ретӀун вахъайилинщ вуго, кинар вуге? ХӀасан устар, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, жиндир рукъужани, лъималаз бацӀцӀада рукъужани жиндир чухъа ретӀараб махалъ, тӀимугъ абулевха, ретӀараб махалъ гъозда вагъуланила, гъо кӀалъаланила, вере гьеб жо ракьалда хъвазе туге, бацӀцӀада бакӀ бугони гьеб какие ретӀулеб жо бугинаб. Жакъа къуялъ нилъеца как балаго хъарсде, дуре гьанире кверал регьи, бетӀералда тӀагъур гьечӀого, тӀадкъарал жал ретӀун как бай, гьебмаха цинги рацӀцӀалъи цӀунунгутӀи кинабго ккола Аллагьасукьа хӀинкъунгутӀиялъул гӀаламат. Аллагьасукьа хӀинкъулев вукӀаран гъосда лъалан лъида цеве жо эхетулев вугам. Гури вугеб? Гьедин гъо цуниги строгий ханасда цеве, яги цуги цо зулмуяв ханасда цеве, яги цо строгий чиясда цеве гъодин вукӀулигъо? ВукӀуларо. Яги цо хӀукуматалъул бетӀерасухъ гъолма гъодин улигъо? Уларо. Щай, щегурелъ досухъа цӀикӀкӀун хӀинкъулев вукӀун дов Аллагьасукьаги. Гьелъ Ат-такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи букӀизе ккола, Аллагьасукьа хӀинкъи бугунани кинабго нухда ккола. Ва гьединанго гьаниб лъазе ккола цоги, гӀалимзабазе рекъоларо игӀанаталда хъвавухъе сукъиясул ретӀел ретӀизе. Мисалалъе босани, цӀаларав мутагӀил ватулев вуго ва шагьаралдаса гӀедал ругеха цо щиб бугура къватӀу агьлуялъул ретӀелги ретӀун. Рекъон букӀулила? БукӀуларо, игӀанаталда хъвалеб ккола: «Ва ла яликъу лил гӀалими ан ялбиса либаса сукъи», сукъиясул ретӀел ретӀизе. МафатихӀул Жинаналда хъвалеб ккола, ШархӀу ШиргӀатил Ислам, 282-абилеб страницаялъулъ: «Ан-назару фил хадрати юзиду фил басар», гӀурччинаб жоялъухъ балагьиялъ берзул канлъи цӀикӀкӀизабулел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гӀурччинаб чухъа ретӀанила, гьеб суннаталлъун кколила. «Ва ятажаннабу риджалу ал-хӀумрата», багӀараб ретӀел ретӀиялдаса бихьинал рикӀкӀалъилила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абунила: «Иякум вал хӀумрата», нуж цӀуне багӀараб ретӀиялдасан, «фа иннагьа зийю шайтӀан», гьеб бугеб гуйла шайтӀадул цинги берцинлъи. «Ва казаликал асфар», гьединанго тӀугьилабги, «лирриджали», бихьиназе. Цинги «Ал-Мавагьибу алладуния» абун тӀехь бу, гьенибги хъвалелдасан ккола, багӀараб кьерила шайтӀадул кьер бугинаб, багӀараб кьерх. Гьанже бил багӀараб тӀажуги ретӀун ва тула саламат гӀолохъанчи. Я ва тӀукӀаб жуйищ дуда дуе ретӀи щвечӀебин абиз ккола. ТӀукӀаб жух. Цинги Маракъил ГӀубудияталъул мусанниф, цинги МухӀаммад Нур Аль-Жавияс хъвалеб ккола 51-абилеб страницалда, гьаб нилъее къваригӀараб. Жакъа къоялъ нижеда тӀалибзабаздаги ретӀа-къай бихьулеб буго цо вообще-го миллатго гьечӀеб. ХӀакъикъаталда гъоб ккола мадрасабасан кьечӀеб воспитание. ГӀанчӀидго гӀезаризе ккола гъол, жодоца жододаго рекъараб приличный ретӀелги ретӀун абухъех. Нилъ Сириялда ругел замане дура ругел нилъер цӀалулел лъималазул цояс босун бугоан кӀигояс гурде. Къола-къокъаб гурде букӀана доб, амма гьадинаб бакъал бугеб. Цин телевизоралъ экранал гӀадинасеб. Гъолда цӀар щибин цӀехеда гъоз абуна телевизорин абул. Дун вуго гьазиягъари, гьаб жоги чияс кинин ад ретӀулеб гьаб жо. Гъозул цояс абуна нижеда о вкусах не спорить илан. О вкусах. БитӀараб буго, формула буго лъикӀаб, амма нилъ махсараде кколеб. Букьа-букьа рагӀуца чи гуккизе бегьуларо. Дидеги абизе ва цугидас, да, о вкусах не спорить, у тебя свой вкус. Гурищха, ты мулла, гурищха, абизе бел. РачӀа нилъеца муллаги, мулла гуревги нахъеги лъун весаби лъелин цере, гурищха? Яв, мулла вачӀулев вуго базаралде жо босизеха, мулла. Гьанже кколев дагӀба муллаясулги ва базаргансулгиха. Муллаяс абулев дур гьала 5 кило гьечӀин абун, базаргансул бугин абун. Гьеб мехалъ абулев вукӀиясго, ле, зачем нам спор, давай весаби лъелин, гурищха? Лъуна весаби, гӀакълиял я накълиял, гурищха? Чия букӀиз ккеларищха? О вкусах не спорить ин абу рагӀи босун лъуна гъоба цӀана. Цинги хатӀада гьай, букьухъе саяхълъиял хьвадулел гӀадамалъул вкус букӀулищ жиндирго? БукӀула. Наркоманасул жиндирго вкус букӀули? БукӀула. Дуца наркоманасда абун, я вас, дура бидуриха ракъван лъугӀулев гурин, гьаб щиб жо дуца дуего гьабулеб щивин абун, гъос дудаги о вкусах не спорить, ты знаешь, что такое кайф ин абун. Абизе чӀиле? Бугелъидал абизеха. Вилълъинеги вилълъун, цоги чи усеха, гурищ вугевха, цоги букьарав усе, токсикоман. КъвачӀинижан ацетонги тӀун сунтӀулев вугоха. Гурищха, чвахулев хӀацӀуги валев ва дуца абулеб щивинан гъос абула, гъовгу жо абула гъосги дудаха. Спайс мацӀала гъоркье, спайсги гуро, щивда насвайги, левас гьеб жо гӀанкӀуда, рак буго гьеб жоха, бале, жуба гъубараб, рак, гьеб щив жо гьеб, цин гӀурччинабун кӀалги мун хӀайван гӀадин вугев, гъос дудаги абизе буго гъовгу жоха. РечӀила абизеха. Киназго абизе бугоха. Бидухъ хван ватизе уцияв щив вацкарав, фулан вуго вагъанайлиги, гурищха? Я вац, аб щив жин вацкарав, о вкусах не спорить илан. Ле абизе гьечӀиле? Но вкус букӀула завил гӀукъулазулги. Завил гӀукъулазулги букӀула. ГӀакълуялъул весабаз къабул абулевги букӀула вкус, къабул абулареги букӀула вкус. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо цо букьараб термин, цинги рехараб, букьарай рехараб долде иманги лъун, долъ махсараде кколелъун рукӀизе бегьуларо. БичӀчӀулеб гури? Я. Цинги рукӀизе бегьуларо. Доб марксизм-энгелизм, дозул материалистазул буго термин, цинги тафаулу зати абун. Тафаулу зати ккола жибго жиндасаго жо хӀалтӀун, хӀалтӀун, хӀалтӀун развиваться гьабун, дуниял гьадина гӀуцӀанил. Дуниял гьадин гӀуцӀанилан. Нужеда жеги гӀуруца рарал хъалаби рихьани, я, бачӀун цо гамачӀун, цо гамачӀун, цо гамачӀун, цо час гӀур гӀадурги махлиялъул къеда уман тулул къасеруйзан лъубетӀаде щвезегӀан батай нужеда? Я, яги биххунищ батараб гӀур щварама? Биххунищ батараб? Цинги ха. Гьелъ гъо цо-цо терминалги рехун, цинги игрушкаби кьун гуккулел лъимал гӀадинилъ рукӀине бегьуларо. Гьелъ о вкусах не спорить ин абулеб жо лъикӀаб буго, амма завил гӀукъулазул вкус бугунани. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ва къала багӀдугьум, МухӀаммад Нури Жавияс абулев, гьезул цо багӀазалъ абуна, ва янбагъи рекъула ан якунал гӀулама ва тӀулабул гӀилм, гӀалимзабиги, гӀилму тӀалаб гьавурил тӀалибзабиги рукӀине, фи заманина гьаза, гьаб нилъер заманиялъулъ, ахӀсану сиябан, ратӀлихъалъ берцинал, ва агӀзаму гӀимаматан, чалмаби чӀехӀиял, цинги, ва васиа, цинги, ва васиа акмаман, цинги, жодор кам къвал гӀатӀидалха, минал жугьалаи, жагьилзабасан, лиякунал гӀилму къавиян гӀазиман, гӀилму букӀине къуватаблъунги кутакаблъунги. Гьеб цӀаларав чи вукӀизе ккола кӀиябго жинда лъалевлъун, дуниялалъул рахъги лъалев, динияб рахъги лъалев. Дуца дуниялалъул чиясе бицарама физикаялъул, химиялъул дов хӀайранлъун хутӀулев. Жакъа буго гьадинаб представление светский гӀадамазда кколеб буго, как будто динияв чиясда материальный гӀелмуялъул щибго лъазе бегьулар гӀадинан. Диниясда кколеб буго цо хӀакимчи лъугьанани, каки шурутӀал, арканал, игӀанаталда гьадин буго, Ибну ХӀадимицан гьадин хаган хутӀулел, дуда кисеб лъараб, как будто гъоза лъазе бегьулар гӀадин. ГьечӀ гьединаб представление. Авги МухӀаммад, авцевги МухӀаммад кӀиявгоха. Авги МухӀаммад, авги МухӀаммад. Гьебмаха нилъер мисал щиб бугебха? Нилъер мисал бу, нул цуяс бицана цӀакъа рай. Асул цо гӀагарав чи цуя бергуруни гьечӀоха, цуя бергуруни гьечӀо. Херлъармаха машина бачулев вукӀун тезабунила гъосда машина, гъосу машина гъосда лъачӀго нахъе батӀа гьабун, кидаго шарали анщи нахъе доб канлъи гьечӀеб рахъалда машина лъуризабун туларго. Канлъи гьечӀеб рахъалахъ. Гьелъ нилъ гъолгун лъур-лъудулу, гъол нилъгун лъур-лъудулуго. Гъозулги кӀиябго бер вуго, нилъерги кӀиябго бер вугунани, аварияби дагь ккола. Гьелъ нуца халабе кан сурукъу букӀулеб машина цо фарагуни рекӀичӀого бачӀулев къасихъ. Опасныйги букӀулаго машина букӀулари. Жакъа къуялъ нилъер тенке хӀакимзабазулги диниял чагӀазулги буго, одноглазный рукӀун гӀемериселха. Динияздаги лъазе ккола диниябги дуниявиябги, доздаги лъазе ккола гьебго. Мунал чура Исуца цо хӀама бусулев ана, цебе дол заманаялъ нижер русулъ цӀияб русу базегӀан русул жани машин хӀалтӀуларан. Каждый таруясул жив-живасул амуниги хӀама букӀана магӀарде бачизеги, русулъе жанибе ханжу цӀул бачизеги букӀана гъосул жив-живасул. Анцо хӀамо ричулев чи вукӀана Хьаргабиса, дов вачӀун вукӀана лъикӀа гьайбатаб кьераб хӀамаги бачун. Гьанже Исуца даран гьабулаго дов рикӀкӀадаса вачӀулев МухӀаммад ТӀагьир абун, мунал чурай киназул киналго хварал чи ру, дос абун Юсупил гьеб хӀама бусугелан досха. Бусугелан досха. АскӀове щвармахалъ дос абуна МухӀаммад ТӀагьирица, Юсупил гьелъул цуяб бер беццаб бугинаб. Балагьидал батана гъолъугъа беццабха, хӀакъикъат гъолъ лъалевги вугич. Иса цӀехана гъосда дуда кинила гъолъара МухӀаммад ТӀагьирилан. Гъов ана чанго суналъ русдае вехьлъи абурав чиха, буцӀцӀудаха, цинги жив хӀалтӀарав чи. Жив рикӀкӀадасан балагьидал эсе бачулаго хӀама цуя рахъал гьетӀун ине вукӀанила, доб канаб рахъал гьетӀун улила доб цуя рахъ бецца, бецца рахъал инчӀо, кана рахъал гьетӀун. Гьелъ нилъги рукӀине бегьулар гьадин цо гьетӀун улеб машина гӀадинан. Гьелъ диниязда дуниявиябги лъазе ккола, дуниявиязда диниябги лъазе ккола, цоцаз взаимопониманиеги букӀизе ккола, гьебмаха букӀула нилъ кӀиябго квер гӀадинан. Гурищха бугеб? КӀиябго квер гӀадинан. Жакъа бугеб унти гьеб бугоха. Гьебиле нахъеги абулеб буго. Диниясда цо хӀакимчи вихьанани, каки шурутӀ арканал рицулев, игӀанатал гьадин, гӀадин хаган хутӀла гӀажаиблъан гъосул лъазе бегьулар гӀадинан. Гъовги гьанивехун дибирас байбихьанани бицизе, Менделеевасул таблицаялдаса байбихьун, Архимедидал сунаса байбихьун, гурищха, лъелъе гамачӀ рехиялдаса байбихьун лъин тӀаде бачӀизамухъ. Теорияби лъугьанани, гъовги лъугьале, нужедаги иш гьеб лъалебина. Уха, авги дуниялалъул рукъ вуго лъидал вугев. Мунги дуниялалъул рукъ вугев вуго. ВахӀюги гьаниб рещтӀарав кӀиясда кӀиявги лъазе ккола. Ккеларищха лъазе? Гьеб мехалъ нилъеда гьоркьоса разногласияби лъугьула. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. كما قال أبو حنيفة, имамас абухъейила, ратӀли хӀакъалъулъ, رضي الله عنه، لأصحابه: عظموا عمائمكم, нуца нужего чамлаби кӀудуаре, ووسعوا أكمامكم, нужер нуца къвалалги гӀатӀид гьаре, لئلا يستخف الناس بالعلم وأهله, гӀадамаз гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀодобегӀан гьабичӀого букӀиз. Жакъа къоялъ гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги гӀодобегӀан гьаби ккола, нилъеца кьулел ругел поводал. Гурищ ругеб? Нилъеца повод кьезе бегьуларх. Анварул Къудсияталда ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев: كانوا, гъал рукӀана, يكرهون, жодода рихулеллъун, للمريد, муридасе, أن يجعل علما على ثوبه, ратӀлида тӀад цо гӀаламатал гьариха, багӀарал, гӀурччинал, хъахӀал, кьерал гьари. من غير لونه, гьаб жибго ратӀлил гуреб кьералдалъун, إلا لحاجة شرعية, шаргӀияб хӀажат бугеб мехалъ хутӀизегӀан. Кинеб шаргӀияб хӀажат? كأن يتخرق, бихъун восуго доб ракъу заманги букӀун букьараб хан гьечӀеб, ولم يجد خرقة من لونه, гьалъул кьералъул хан батичӀеб мехалъ цогидаблъун бацараб гъоха. Гьедин гурони гъоза рихулан, цинги рихуланила. وقد حث القوم المريد على التشبه بالقوم. Цинги къавмалъ муридзаби гьесизарулел рукӀанила, камилал гӀадамаздехун релълъенлъи гьабиялда, في مراسمهم الظاهرة, загьирияб гъозул ретӀа-къаялъулъ, لكي ينتقل إلى مراسم الباطنة, гъозул батӀинияб хӀалалъулъе загьирияб хӀал лъугьине букӀине. ТӀасанахун бахараб маз жаниб бессунулев гӀадинан, загьиралда дуца лъикӀаздехун релълъенлъи гьабиялъ мун вукӀине, батӀинги гъоздехун цӀан лъикӀавлъун гури вугеб? БатӀинги цӀан лъикӀавлъун. Гьелъ рукьи, нилъеда бихьулев, тӀадаккун гӀадамазулха рукьи буго модайила. Къасе цо жо бахъан радалиса вахъун ватулаго къватӀиве 1000 батӀияб сураталда. Гьединго рузмаралде хехго йиги буго, бакъ баккараб махалъго, цинги базарахъе гӀадамал кинулел, гьададинго рузмаралде иги вуго, цинги ИхӀялда хъвадулеб ккола: طلاب الدنيا كيف يبكرون إلى رحاب الأسواق. Кинила гъол улеб базарахъе, хехго бича-хисиялъе, рибхӀ-пайдаялъе, цинги فلم لا يسابقهم طلاب الآخرة. Цинги гъоздаса цере щейила кколари ахираталъул тӀалибзаби машгитахъеги. Гьединго жаниве лъугьулавги жив вукӀина, машгитале жаниве лъугьулаго салатги битӀун жив лъугьулевлъун, жинца цинги тахӀиятул масжид бала, тахӀиятул масжид бан хадус саламги кьела, «Ассаламу гӀалайкум» абун, гӀадамазда цинги тӀасан галаби русунги жив инаро, авалаб мухъилъги жив чӀезе хӀаракат жинца бахъила. Амма нилъер гӀаксалда букӀула, концерт бугунани тӀуцебесеб рядалда бугеб билет хирияб букӀула. Гурищха? Концерт бугунаниха. БукӀараб жо бугун тӀуцебесеб ряд. Машгиталда гъосие букӀула бищун ахиресеб ряд. КӀванагӀан цеве хӀаракат бахъила гъос. Цинги имам живха вахъидал, минбаралда тӀаде какги ахӀидал, кинабгоги тун жив лъугьине гӀенеккизеги, гьединанго жив вукӀина имамасда нахъвилълъиги жинца гьабулевлъун. Гьединанго жив вукӀина жинца машгиталда тӀадчӀи гьабулевлъунги, ай гъува чӀаравлъунги рес букӀун бакъани мех щвезегӀан рузман къоялъ. Гьеб нилъеда рузманалъул лъазе кколел адабасанги. الفصل السادس في النوافل. Гьанис гьабги цӀалун тел нилъеца цо дитӀинаб баракаталъ. ولا ينبغي, рекъоларо, أن يترك النوافل, жинца суннатал жал тезе. Гьел рекъоларил. Ще, Танбигьу Саликиналда хъвалеб буго 43-абилеб страницаялъулъ: ترك السنة في العبادة من غير عذر. ГӀибадаталъул суннате гӀузру гьечӀого, ليس إلا لكفر خفي, балъгояб куфруялъего руго, أو حمق جلي, яги тӀатараб ахӀмакълъиялъеги. Щай суннат чияс мугьмалго толаро, жаниб бахчарав гъосул куфру букӀун гурого. Ва гьеб جوابر الفرائض, суннатал жал ругила фаризаял жал жинца рацӀцӀулев жо. Фаризаяб какилъ ккараб мукъсанлъи абула суннатал каказ бацӀцӀулин абун. والفرض, фардги رأس المال. Фарз ккола رأس المال, кинабниги жоялъул аслу. Гьеб ккола бищунго хал гьабизе кколеб. والنوافل بمنزلة الأرباح. Суннатал ккола рибхӀалъул, пайдаялъул бакӀалда ругел жал. Гьелъ цинги навафилал рикьулел лъабго куцалде. Цо суннатал, мустахӀаббатал, татӀаввугӀал. Суннатал кколев аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, накълу абураб, аварагас тӀадчӀи абураб, мустахӀаббал кколев буго, гьединанго хабар бачӀараб жиб хиралъиялдалъун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасдасан, амма аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, тӀадчӀи гьабунин абун бачӀичӀеб, гьуркьу-гьуркьу гьабун гьадин толев вукӀараб, татӀаввугӀал кколев буго, лъикӀал жал гьелдаса хадур рехун жал ругел, лъикӀлъалаби чияс гьарулел. فلا يترك الرواتب كما عرف, раватибал суннатал жинца теларо, كما عرف, жиб лъаралда релълъун. ولا يترك صلاة الضحى, духӀаялъул какги теларо. Гьелъ мискинлъи борхиялъе кӀиго жо бугин абула. Цо, إذا وقعت الواقعة, цӀали, цинги маркӀачӀудаса хадуб, цоги цинги духӀаялъул как бай. Гьелъ мискин чи вугунани гьеб кӀиялдаго тӀадчӀи гьабейила, Аллагьас гьесие ризкъи кьолила. Гьебги лъазе ккола. Ва гьебги ركعتان, гьеб ккола зухӀаялъул хабищун даб кӀиго ракагӀат, أو أربع, яги ункъо, أو زيادة, яги гьелдаса тӀадехун ругел, ралел. Хадубехун, ولا يترك التهجد, тагьажуд жинца теларо. Тагьажудги, нагагьлъун сордо гьитӀина заман бугунани, цинги тагьажудалъе цо дагьаб бер палгъаниги гӀула, цинги тагьажуд базе бегьула гъосие. Нагагьлъун бачӀого хутӀулеб бугунани, сордоги гьитӀинаб букӀун. Бугули какда хадуб, гъобги бан вегизе, гъобги лъикӀаб буго. Щайин абуни Фатхул ГӀаламалда цо-цо гӀалимзаби руго гъодин бегьулин абулел, амма мугӀтамадаб буго тагьажуд ккола кьижун хадуб балеб жо. БачӀого телдаса сордо гьитӀинабги букӀун, бан кьижиги лъикӀаб букӀинарищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Амма базе кколеб заман ккола тагьажудалъул кьижун вахъараб мех. Хадуб бищун ахиралда балев витруги وإحياء ما بين العشاءين, бугулидаги маркӀачӀу какидаги гьоркьоб заман чӀаго гьабиги, гьебги кутакаласан хирияб заман рикӀкӀула, нилъерги хирияб заман бугев гӀадамазул телевизоралда цебе тӀамулеб. Гурищха? Киналго передача гьеб заманалъ кинаби геце цогидабги. Бищун лъикӀаб заман буго машгитал жанив чӀезе, русун чӀумалги, яги гӀилмиял мажлисазде хьвадизе, гьедин чӀаго гьабизе ккола. Гьелъ рукъу ванани, рукъу гъосда чӀаго гьавун бажаруларо. Ще, тӀуце чӀужу лъугьула гаргадизе, хадуб телевизор лъугьула гаргадизе, хадуб цумадула хъугу чи вокьул шиш-пишалги рахъархъун, гурищха, цинги ха, цо дагьаги гъол цо ганчӀеле хъуличи ватани ха, павал тӀамуличи улаш нардал абун. Цинги гьеце цогидабги гӀемераб, гӀемерал чи ратула, машгитал жанив чӀанани, щуго вачӀулар, вачӀули? ВачӀулар. Гьелъ нилъецаги нилъеего цӀуна-къуни гьабизе ккола. وركعتا الصبح خير من الدنيا وما فيها. Рогьалил какил кӀиго ракагӀатила, ай суннатабха. خير من الدنيا وما فيها. Дуниялалдаги, дуниялалда жанив вугев жоялдаса гьеб лъикӀаб буго. ويدخل وقتها, гьелъул гӀуж лъугьула, بطلوع الصبح الصادق, ритӀухъаб субхӀ ругьел баккиялдалъун. Гьеб ритӀухъаб щибин абунани, وهو مستطير, гьеб тӀибитӀун бачӀулевха, цо мегӀерал нахъа, нуца цо гьадин жолад нахъа чирахъ лъурума, долъул канлъи буго киса-кибего цинги бачӀулеб. Амма дунал мустатӀил, халатаб гьечӀого, цо-цо хъахӀлъи рачӀ гӀадинан, хадинан царал рачӀ гӀадин бугеб. Гъоб ккола гьересияб хъахӀлъи-бай, хъахӀлъи-бай букӀизе ккола битӀараб, киса-кибего горизонтально тӀибитӀун жиб бачӀулеб. Нилъеда бихьула бакъ баккулема кида бакъул канлъи тӀибитӀун баккулеб, гурищха? Гъодинанго хъахӀлъиги гьебго куцалъ тӀибитӀун бачӀулеб букӀизе ккола. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тела, какахӀе заман щулев вукӀун, иншалла, тӀасияб дарсида нилъеца нужее цӀалила гӀидалъул какил. والحمد لله رب العالمين.